Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratil muallif Asy-Syaikh Muhammad Amin Al-Qurdi Al-Irbili Asy-Syafi'i An-Naqsyabandi. Ila jami' masyayikhina wa masyayikhihim, khususan Masyayikh Ahmad Al-Fanas. Ila jami' ashabil. Allahumma qaddis arwahahum wa nawwir quburahum wa askinhum fil jannah. Allahumma afid alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini dunya wal akhirati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif wa jami' masyayikhina rahimahumullah ta'ala. Wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim fid daraini. Amin. Nerrossaghi bab fikih panèka. Walhasilu anna jalsatis sholati sab'atun. Dhinèng kasimpolna dhâri uraian sonat ab'ad, sonat hay'at, sè ampon lastarè èbahas. Mon disimpulkan, anna jalsatis sholati panèka saongghuna bânnya'-bânnya' toju'na sholat. Toju'na sholat artèna kalakowan toju' è dhâlem sholat. La manabi disimpulkan, la nèka sab'atun panèka pètto'. Pètto' toju'an è dhâlem sholat kènto. Nah, mangkèn cara toju' kènto, koma yaftarisyu halè toju' iftirash. Toju' iftirash. Ponapa toju' iftirash? Alama' soko èngghi. Soko kacèr èkatoju'i. Iftarasya kènto alama' ma'nana. Yaftarisyu halè toju' iftirash pasèra musalli fi sittatin è dhâlem ennem. Minha dhâri jalsat, nah, dhâri sab'ah. Sab'ah otabâ jalsat. Dhâddhi, sè ennem toju'an kènto toju' iftirash, orèng sè asholat ka'dinto toju' ka soko kacèra. Ponapa'an wa hiya dhinèng sittah, sè ennem kènto al-julusu panèka toju', bainas sajdataini antara dua sujud, wa julusul istirahati bân toju' istirahah. Mara èbahas jhughân. Toju' antara dua sujud kènto rukun. Julusul istirahah kènto sunat hay'at. Wa julusul masbuqi bân toju'na ma'mum masbuk karana noro' imam. Toju'na ma'mum masbuk karana noro' imam. Kènto syarat ma'mum. Dhâddhi nemmo imam parappa'na toju'. Bâdâ ma'mum, Allahu Akbar. Imam parappa'na toju'. Dhâddhi ponapa ma'mum? Wajib toju'. Kasaratta ma'mum sakènto. Polè, wa julusu tasyahhudil awwali bân toju'na tasyahhud awal. Itu sunat ponapa? Hay'at ponapa ab'ad? Ab'ad, èngghi. Jadi kita mereview sakènto, èngghi. Mon kalakowanna onèng ampon. Kèng bab ponapa? Untuk memilah-milah kènto. Pas polè, وجلوس المصلي قاعدا للقراءة. وجلوس المصلي bân toju'na orèng sè asholat, asholat kènto قاعدا halè toju', asholat toju' nèka. قاعدا halè asholat toju'. Toju' ghellâ' للقراءة karana maca Fatihah. Orèng ta' bisa sholat manjheng, akhèrra sholat toju'. Manabi sholat fardhu kan. Manabi sholat sunnat, manjheng kènto ta' dhâddhi rukun. Nah, toju' kaangghuy maca Fatihah, kènto maso' ka sè toju' iftirash. Sè terakhir, وجلوس التشهد الأخير bân toju'na tasyahud akhir. Lah, coma toju' tasyahud akhir ghellâ' لمن è ka'dinto orèng أراد sè akarep pasaremman. Akarep السجود, dâ' ka as-sujud, as-sujud للسهو. Karena loppa. Kènto tadâ' lam kènto. As-sujud sahwi ta' ponapa. Sambung dâ' ka mudhof ilaih, asalkan mudhofnya kènto ada alnya. Ta' ponapa. لمن è ka'dinto orèng أراد sè akarep pasaremman, السجود السهو dâ' sujud sahwi. Sujud karana bâdâ napa, sunnat ab'ad sè kaloppaè. أو أطلق, otabâ amotlakaghi sajjhâ. Mon ghi' bhuru kan أراد sajjhâ. Otabâ amotlakaghi sajjhâ. Ghi kènto tamaso' toju' iftirash jhughân. Toju' tasyahud akhir, kèng ghi' karebbhâ as-sujud sahwi. Maka cara toju'na kènto iftirash. Kènto cara sè sonnat, èngghi. Mon iftirash kènto sonnat, iftirash, tawarruk kènto sonnat. Sonnat ponapa? Sonnat ab'ad ponapa hay'at? Hay'at, èngghi. Sonnat ab'ad kènto, fokusnya kènto dâ' ka kènto. Dâ' ka kunut sareng tasyahud awal. Sonnat hay'at, sonnat ab'ad kènto. Laènna kènto sonnat hay'at. Di cara toju' iftirash, cara toju' tawarruk, kènto. Sonnat hay'at. Polana èberri' duwâ'. Engko' bâdâ kèsa polè. Mon amotlakaghi sajjhâ, èngghi ta' sajjhâ sujud sahwi berarti. Ghi ta' ponapa toju' iftirash jhughân. Ènto sonnat, ghi ta' wajib. Ennem ampon ghenna'. Jadi أطلق kènto pilihan dari أراد kènto. Ennem, èpadâ'âghi bân sè ennem kènto. ومثلها bân panèka padâna sittah, ennem macem sè iftirash, الجلوس dhinèng toju' لسجود التلاوة karana asojudda bacaan ayat sajdah. والشكر bân asojud karana asokkor. La kènto toju'na, toju' الجلوس kènto قبل السجود sebelum asojud. Sabellunna asojud. Ka'dinto manabi di luar sholat. Mon di luar sholat ka'dinto saka'dinto. Carana sojud tilawah iki, mon maca ayat sajdah, la ka'dinto pas samponna maca ayat sajdah, pas ngambil posisi, nah, posisi toju' ka'dinto iftirasy. Samponna ka'dinto pas sambi atakbir Allahu Akbar, langsung asojud sekalian. Di julus qabla sujud, sebelum melakukan sujud. Sujud syukur saka'dinto jhughân. Di luar salat manabi sujud syukur. Jelas. Jadi sebelum sujud, kita mengambil posisi apa-apa? Toju'. Nah, toju'na kan iftirasy. Pas dari ka'dinto pas takbir sekalian pas sujud. Sujud kan sujud syukur. Di anyama, ponapa nyamana, apa, orèng jembhâr, ta' sa-sossa, ta' sa-sossa, nemmo jhâlân, saka'dinto. Ka'dinto nè' masih rajâ, ka'dinto. Parèngè tadâ' pan-ponapan neng keluarga. Ana' saka'dinto jhughân èparèng masalamet. Pokokna nè'mat malolo iki. Wah, tokaran neng keluarga kèng ta' dhâddhi ponapa, bhunten. Dhâddhi abâ' pas ngeppas dhi' ta' andi', tapè keluarga damai, tadâ' pan-ponapan, ta' kamalèngan. Oh, itu nè'mat rajâ gitu. Kèng ghun rassana abâ' mon ta' ollè pèssè arassa ta' nè'mat. Bânnè pèssè malolo kèng terus. Ta' ollè pèssè mon panyakètan malolo. Bânnè rezeki kèng. Ya sakejjhâ' èfitna orèng, kamalèngan, ponapa, adhu. Posang. Lah, ka'dinto sebelum asujud, qabla sujud, toju' dhimèn, pas toju'na ka'dinto iftirasy. Manabi sujud syukur. Sujud tilawah di luar salat saka'dinto jhughân. Karena ka'dinto pas èdhâbuwâghi wa mitsluha, padâna toju'-toju' sè èsebbhut kassa'. Polana ka'dinto bânnè toju'na salat. Sè terrangè ghellâ', jalsatus shalah. Lah, misalnya è dâlem salat, ta' osa toju', bhunten. Maca ayat sajdah parappa'na manjheng kan? Lastarèna Fatihah kan èngghi. Dâpa' ka ayat sajdah, akhir ayat sajdah langsung sujud. Ta' osa toju' ghâllu. Kan saka'dinto. Ta' tamaso' dâ' ka sè ennem ka'dissa'. Ta' afal ayat sajdah panèka polana ta' toman maca'na ayat sajdah. Sè afal panèka Qul huwallahu ahad. Tadâ' ayat sajdana panèka. Anu ayatna ponapa? Ngantingan saka'dinto. Kok ta' tao tatemmo bân ayat sajdah, parappa'na salat. Ya mon tabât malolo. Nah, kita manabi neng salat langsung ta' osa toju' ghâllu. Tidak kita bahas. Karena yang kita bahas jalsat. Dâpa' ka ayat sajdah langsung sujud sekalian. Manabi ngimami èngghi makmum ka'dissa' wajib ngèrèng. Nah, lastarè asujud sekalian, jâgâ polè, mon ghi' terrossaghi, terrossaghi ayat. Mon ta' terrossaghi, èngghi pas ruku'. Tidak kita bahas. Ampon. Tinggal satu, karena jalsatus shalah kan tapèttong. Wa yatawarraku fi wahidatin. Wa yatawarraku bân toju' tawarruk. Artèna napa? Tawarruk. Alama' bengkong. Warikun ka'dinto bengkong. Warokun ponapa warikun, orèng Arab sè onèng. Tarè dhibi' neng kamus. Jhâ' la nyala'aghi kèyaè sè sala maca. Jhâ' bânnè bahasan dhibi'. Padâ ollèna ghuru ka'dissa'. Napa warokon, warikon, tanya'aghi ka Tad Burhan bhâreng, jurusan bhâsa. Aè, koca' tawarruk, polana ghi' abângkong kènto. La kènto fi wahidatin neng sèttong sujud coma. Sèttong jalsah. Fi wahidatin neng sèttong jalsah. Sèttong toju'an. Ponapa? Wa hiya tènèng wahidah, sèttong jalsah kènto, al-julusu panèka toju' lissalami karana ngoloka salam. Salama. Ka'dissa' rukunna sholat sè terakhir. Nah, toju'en kènto, toju' tawarruk. La salam ba'da sajdati tilawati, samarèna sujud tilawah. Èngghi. Mangkana posang apa maknana? Sè sèttong kènto èngghi al-julus lissalam. Toju' untuk salam. Salam rukunna sholat. Ya Allah. Èngghi cè' tekka' toju' lissalam panèka tawarruk. Kèng posang. La sè sèttong kènto al-julusu panèka toju' litasyahhudil akhiri karana tasyahhud akhir. Tahiyat akhir ca' ghâmpangnga. Koca' tahiyat kènto polana bâdâ bacaan at-tahiyat. Koca' tasyahhud polana bâdâ asyhadu an la ilaha illallah ka'dissa'. Ngala' dâri bacaan. Nah, nyama'aghi. Dhâddhi toju' untuk tasyahhud akhir. Kenapa tasyahhud akhir? Tasyahhud yang diiringi salam. Polana mon sobbhu kan tadâ' tasyahhud awal kan èngghi bâdâ. Pola mè' bâdâ. Ènto sè sèttong toju' untuk tasyahhud akhir, la kènto toju' tawarruk, idza lam yutlab, bilâ ta' èsoprè, ta' èsoprè secara sunnat, èngghi. Minhu dâri musalli, napa sujudus sahwi, ponapa sujud sahwi? Aw, otabâ ta' bâdâ tuntutan kasonnatan sujud sahwi. Aw aradah, otabâ akarep pasèra musalli, tarkahu dâ' ka adina sujud sahwi. Dhâddhi orèng sè asholat kènto posisi tasyahhud akhir, sementara ta' sonnat asujud sahwi, karena ta' melanggar, ponapa, sonnat ab'ad, misalnya, otabâ sanajjhân melanggar sonnat ab'ad, tapè ta' asujud sahwi, maka toju'en kènto toju' tawarruk. Ta' ponapa, ta' sujud sahwi, cè' sujud sahwi kènto jhughân sonnat. Yâ, mon ta' sujud sahwi, nang tasyahhud akhir kènto pas toju' tawarruk. Amon kè sujud sahwi, maso' ka sè ennem, è attas ghellâ'. Pon, ampon. Wa mitsluhu bân panèka padâna kènto. Julus li tasyahhudil akhir. Al-julusu tènèng toju' lis salami karana asalama. Ngoca' assalamualaikum. Asalam ba'da sajdati tilawati samarèna sujud tilawah. Di luar salat kèya ta' èngghi. Karena nèka ta' èmasoki dâ' ka sè pètto'. Dhâddhi orèng sujud tilawah, tapè di luar salat. Awis syukri otabâ sujud syukur. La onga'an dâri sujud kènto kan toju'. Nah, tojjhuwân ka'dinto tawarruk. Pas dhâri tawarruk, èsonnattaghi assalamualaikum, padâ bân sholat ka'dissa'. Mè' padâ bân sholat, lakar hokomma sujud tilawah, sujud syukur ka'dinto sama dengan sholat. Kodhu soccè, misalnya. Coma mon pemain sepak bola, pas sojud, ya, pèndhânan kan sakèng. Tamaso' syiar ka'dissa'. Di sujud tilawah sakènto, manabi di luar sholat. Rangkaiannya toju' dhimèn, ya, mon maca Qur'an kan lakar toju'. Sabâ' Qur'anna nang tempat sè terhormat, ka'dinto pas atakbir, Allahu Akbar, sujud. Ponga' dhâri sujud ka'dinto pas toju', nah, toju'na ka'dinto tawarruk pas asalam. Begitu. Manabi è luar sholat. Manabi dâlem sholat, bhunten, ta' toju' ghâllu. Marè sujud, ka'dinto langsung jâgâ manjheng polè, karena ghellâ' toron dhâri manjheng untuk sujud saja. Jâgâ polè posisi manjheng, pas nerrossaghi. Ampon. Ka'dinto kesimpulan masalah toju'-toju' sè bâdâ è dâlem sholat. Tètok. Tètok toju'en. Pas kemudian lanjut ka sonat hay'at kan. Mon ta' kalèro sè nomor 18. ووضع كفيه في تشهديه على طرف ركبتيه. Ka'dinto sonat hay'at. Ya, pokokna cirina sonat hay'at ka'dinto èngghi mon la bânnè rukun, bân la bânnè sonat ab'ad, ka'dinto sadhâjâ sonat hay'at. Ta' wajib. Ko' mè' lambâ' bi' ma' kaè nang anu, ya, jârèya dâ' iyâ. Rukun apa enjâ'? Bânnè. Sonat ab'ad bânnè, oh, hay'at. Sakèng. Amon ka pangajhârân neng è langghâr, kan ghenna' biyasa. Oh, ghenna' apa cè' ghenna'? Teka niyatta jhung lonceng, kan. ووضع كفيه, panyabâ' duwâ' teppa' tanangnga musolli. Nyabâ' في تشهديه, neng è duwâ' tasyahud musolli. Maksudda awal sareng akhir. Ka'dinto èsabâ' على طرف ركبتيه, è konco'na duwâ' to'otta musolli. Di ujung lutut, kan parappa'na toju' ka'dinto. Maka kedua telapak tangan ka'dinto sabâ' neng konco'na ka'dinto to'ot. Ya, kita tahu lah. Pas kemudian tamaso' hay'at jhughân, وقبض أصابع اليمنى. È bâktona nyabâ' duwâ' telapak tangan ka'dinto. وقبض أصابع اليمنى, bân merghem bânnya'-bânnya' ghârighi'na tanang kangan. Dhâddhi, è bâktona nyabâ' telapak tangan neng konco'na to'ot, maka jari-jari tanang kangan ka'dinto digenggam, èngghi. إلى المسبحة, angèn tonjhu' dhudhi, tonjhu' dhudhi, èngghi. Nah, berarti salaèn ka'dinto èperghem. Tonjhu' dhudhi dilepas. Biasanya tonjhu' dhudhi ka'dinto èpatemmo sareng ponapa nyamana, empol, abentuk ponapa ka'dinto? Lèma' kan? Tambâi tello'. Tello' kan? Artèna istilahna ka'dinto abentuk angka 53. Istilahna 50. Nah, ketika apa napa dâpa' ka illallah, musabbihah otabâ tonjhu' dhudhi ka'dinto diisyarat. إلى المسبحة, angèn tonjhu' dhudhi, فيشير, maka isyarat pasèra musolli, بها, kalabân musabbihah ka'dinto. Èangka' sè ka'dinto. Isyarah dâ' ka adâ', munhaniyatan halè nondhu'. Ta' pas ngaceng bhunten, nondhu'. Kapan? Inda qaulihi, nalèka dhâbuna masolli illallah. Ya, kita tahulah. Yang kan mangkèn teorina. La, maksud isyarah kang kita anjut tuh ting ponapa? Wa yanwi bân aniyat pasar masolli. Bil isyarati kalabân isyarah ghellâ', ngangghuyâ tonjhu' tuting, aniyat al-ikhlas dâ' ka mamurni. Ma' cè' murnina, ma' cè' bersèna ongghu, bit tauhid kalabân nyèttongngaghi Allah. Tadâ' salaèn Allah, tadâ' cè' tadâ', nihil salaèn Allah. Ya palèng sè bâdâ ghun sebab-sebab saja. Berarti sè bâdâ ka'dinto sebab akibat. Nah, hukum sebab akibat ka'dinto sifatnya adiyah, kebiasaan saja. Sè ka'dinto sadhâjâna menunjukkan karjana Allah. Allah sè sèttong. Berarti abâ' illallah, ka'dinto. Kalabân mamantep keyakinan jhâ' tadâ' polè laèn. Ampon. Ka'dinto tanang kangan. Pergem, tanang kiri wa yansyuru bân mamekar. Ta' mergem. Sabhâligghâ mergem, ya. Wa yansyuru bân mamekar pasara masolli asabi'al yusra dâ' ka bânnya'-bânnya' ghârighi'na tanang kacèr. Ta' èparghem artèna, tapè madmumatan hal èparapet. Ta' napa, ta' èpanyatar. Ta' èpamekar, ya. Madmumatan hal èparapet ila jihatil kiblati ngadhep ka arah kiblat. Ka'dinto sadhâjâ sonnat sadhâjâ. Sonnat, ya sonnat. Ya, maksudnya, tako' bâdâ sè nè-bânnèyan ka'dissa' parappa'na umroh, parappa'na haji, gitu. Kita la ta' kasambung. Kan umroh haji ka'dinto tompo'na orèng sajhâghât, ngghi. Tentunya. Terus, berikutnya, wa ta'awudzu bân maca a'udzu. Nyo'on lindung, ngghi. Wa ta'awudzu bân nyo'on lindung, minal adzabi, dâri sèksaan, wal fitani, bân bânnya'-bânnya' fitnah. Kapan? Ba'da tasyahhudil akhiri, samarèna bacaan tasyahhud akhir. Marèna shalawat ka'dinto, ngghi. Tasyahhud akhir ka'dinto kan illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ka'dinto tasyahhud akhir. Karena perincian rukunnya lain. Marè ka'dinto pas shalawat. La marè shalawat ka'dinto, ka'dinto pas. Fayaqulu, maka ngoca' pasana musalli ka'dinto, "Allahumma inni a'udzubika." Kan hafal apa nèka? Hafal apa napa bhunten? Hafal. Mon ta' hafal, kèng ta' ngamallaghi. Jhâ' akasa sakalè. Ya Allah, Allahumma ya Allah, inni sangghun abdhina, a'udzu panèka alindhung abdhina. Bika kalabân ajunan min adzabil qabri, dâri sèksana kobhur. Wa min adzabin nari, bân dâri sèksana naraka. Wa min fitnatil mahya, bân dâri cobâ'na odi'. Wal mamati, bân matè. Wa min fitnatil masihid dajjali, bân dâri cobâ'na Al-Masih. Sè ponapa? Malanglang buana Al-Masih. Ajhâlân man ka'dimman, Ad-Dajjali, ropana Dajjal. Ka'dinto ta'awudz. Pas Allahumma ya Allah, ighfir, nyapora ajunan. Ighfir, nyaporaa ajunan, li, dâ' kaulâ, ma dâ' ka dhusa, qaddamtu sè, napa? Ngalakonè kaadâ' abdhina. Sè ampon kalako, gitu. Wa ma bân dhusa akhkhartu sè mamodi abdhina sè ghi' ta' kalako. Wa ma bân dhusa asrartu sè masamar abdhina sè ta' mo-temmo makhluk. Ya minimal ta' temmo manossa. Karna tadâ' manossa sakadhâng ajin bâdâ. Onèng ajin. Malaèkat onèng. Wa ma bantu sè a'lantu sè mapaddhâng abdhina. Sarang-tarangan, kalè-kanalè orèng. Anta dhinèng ajunan, al-muqaddimu panèka adzat sè makaadâ'. Sè pas terjadi kaadâ' ka'dinto èngghi Allah. Wa anta dhinèng ajunan, al-muakhiru panèka adzat sè mamodhi. Sè bâdâ sè ngadâ'ân, sè modhi'ân ka'dinto atas pangatoran Allah sadhâjâ. La ilaha illa anta. Tadâ' pangèran panèka maujud illa anta angèng ajunan. Faghfir, maka nyapora ajunan li dâ' kaulâ. Maghfiratan kalabân pangapora. Min indika dâri ajunanna ajunan. Warham, bân bellâsa ajunan ni dâ' kaulâ. Innaka sangghuna ajunan, anta èngghi ajunan, Al-Ghafuru panèka adzat sè maha nyapora, Ar-Rahimu panèka adzat sè maha bellas asè. Sè umum kan, wa min fitnatil masihid dajjal kan, sè umum. Doa ta'awudz sabellunna salam. Kan umum èngghi, ampon ècara-cara'aghi è mosolla kan. Nah, mon Allahummaghfir li ma qaddamtu. Èngghi jhughân. Sabâgiyân èngghi. Kan sè cè' umum ka'dinto. Kan wa min fitnatil masihid dajjal. Lah, misal, lebbi'na dâri ka'dinto, ta' ponapa. Ngopi doa laèn polè. Otabâ parnyo'onan aghâbây dhibi' pokon. Ka Allah taju'na sakèng. Karna ka'dinto lakar tempat, sè kamma posisina abâ' ka'dinto lakar palèng semma' ka Allah. Dhân kaulâ pernah mèrengngaghi Kè Khalil Rahman ka'dissa', bâkto neng acara NU Manta'la. Jhâ' neng bânnya'an orèng, berarti ijazah umum. Sampèyan mon terro nyo'ona kasalameddhân, ya, sebelum salam, sampèyan ca'-bâca'an. Neng kaulâ paètan kaulâ ca'-bâca'an. Iki mon enga'. Ampon. Kasonnatan Sonnat hay'at berikutnya, wa yusannu bân èsonnattaghi ba'da sholati samarèna asholat. Ponapa? Ayajlisa, ponapa toju'na musolli. Toju' liya'tiya karana sopajâ nekkanè pasana musolli. Bidzikri kalabân dzikir. Wa du'a bân adu'a. Dzikir du'a ka'dinto minimal èngghi al-waridaini sè dâteng kaduwâna. Dâteng dâri pasar Rasulullah èngghi. Nah, dâteng dâri Rasulullah, dzikir du'a ka'dinto ba'da sholatil mafrudhati samarèna sholat fardhu. Nah, dzikir du'a ka'dinto min ghairi faslin halè tanpa èpèsa, binafilatin kalabân sholat sonnat. Ya langsung. Marè salam pas adzikir adu'a. Di minimal ngèrèng Rasulullah. Ta' èsa-pèsa ponapa? Sholat sonnat kecuali kèng kabhuru parjhâlânan nèka laèn. Apa-napa mè' ta' èpèsa ghâllu, li'annal fasla karna songghuna mèsa èpèsa kalabân sholat sonnat, marè salam langsung sholat sonnat. Padahal tadâ' karèpotan. Fihi panèka è dâlem fasli, jafwatun dhinèng ghâsar, èngghi. Onèng ka ghâsar, èngghi. Ghâsar. Ghâsar ka'dinto tarètanna kasar. Kèng saran polè. Anèng, ghi. Ghâsar kènto, bâdâ orèng la pabâs talambâs kènto. Ngola' sè nyaman kènto ghâsar. Kenapa? Pola ngalathos, ya, pola. Ya, pokokna la ta' ramah, ta' alos kènto. La kènto kakasaran bainal abdi antara kabulâ wa rabbihi bân Pangèranna. Abet kènto. Ghi marè salam langsung pas jhughâ salat sunnat. Kènto kasar ka Allah. Ghi marè tor-mator ka Allah, langsung pas salat sunnat. Kènto ghi' tamaso' kakasaran. Ponapa polè langsung mancal, nè. Kènto sè bânnya' kènto. Mon sè salat sunnat pola mè' ghi' pèndhânan, sar-kasar sakonè' pola. Sè bânnya' langsung mancal, kan. Ya, kecuali kèng lakar bâdâ desakan, kabâdâ'ân, ya. Ampon. Wa rawa, bân ariwayat Abu Daud, pasal Imam Abu Daud, dâ' ka anna rajulan, sangkana sèttong orèng, suatu ketika kènto, ya, ghi, shalla panèka asholat pasèra rajul al-faridhata, dâ' sholat fardhu. Marè asholat fardhu, marè salam, faqama, maka jâgâ pasèra rajul. Yatanaffalu, halè asholat sunnat. Akhèrra èpangghi Sayyidina Umar, fajadhabahu, maka najâ' dâ' ka rajul Umaru, pasèra Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Tajâ' bi' Sayyidina Umar kènto, wa ajlasa, bân matoju' pasèra Umar. Bâdâ ka rajul. Wa qala, bân adhâbu pasèra Umar kènto, lahu, dâ' ka rajul, "La tusallin nafilata bi atharil faridhati." Jhâ' dâ' nèka naka. Jhâ' pas langsung. "La tusalli," jhâ' andi' asholat sampèyan. An-nafilata, dâ' sunnat, bi atharil faridhati, è samarèna sholat fardhu, jhâ' pas langsung awirid na ghâllu. Pangghi bi' Kanjeng Nabi. Diteges Sayyidina Umar langsung. Faqala, maka adhâbu lahu, dâ' ka Umar kènto, an-Nabiyyu, pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna, "Asabta, lerres sampèyan. Lerres sampèyan, ya Ibnal Khattab, wahai pottrana Al-Khattab. Asaballahu bika." Moghâ mabhendher Allah, pasèra Allah, bika, ka sampèyan. Ya, berarti, ya lerres. Ca'èpon Kanjeng Nabi kènto takrir, kènto penetapan. Bânnè Rasulullah sè najâ', Sayyidina Umar. Karena lerres, mon marè asholat kènto, ta' saè, mon langsung ponapa? Sholat sunnat, kecuali kèng kadessa' sèttong kabâdâ'ân. Wa su'ila, bân ètanya'è an-Nabiyyu, pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ka'dinto, kènto titik dua. Ayyud du'a'i asma'u. Dhinèng ponapa du'a asma'u panèka lebbi èsabâdhânè? Pertanyaan sahabat. Asma'u kènto ma'nana lebbi èpèreng. Ai aqrabu, tegessa lebbi semma' ilal ijabati, dâ' ka èsambâdhânè. Maksodda. Kènto tafsir ulama. Ponapa du'a sè palèng èpèreng, maksodda sè lebbi semma' ètarèma? Qala, adhâbu pasèra Nabi, "Jawfal laili." Ai asma'u du'a jawfal laili. Panèka è tengnga malem. Ya, bâdâ kol 12 nè. Parappa'na manyamana tèdung. Pas wa duburas shalawatil maktubati, bân è budina bânnya'-bânnya' sholat fardhu. Dhâddhi, mon samponna sholat fardhu kènto ta' adzikir, ta' adu'a, kènto mowang kasempatan nyamana. Rawahu, ariwayat ka hadis ghi' bhuru, At-Tirmidzi, pas Imam Tirmidzi. Pas ponapa dzikir bân du'a kan? Ya, sebagaimana kita kenal, fayaqulu, maka adhâbu pasal musalli aqiba salami, samponna salam. Sè marè salam kènto langsung maca kènto astaghfirullahal azim, kènto akibah nyaman. Langsung mengiringi. Kita ta' patè jeda waktu akibah. Bânnè ba'da, mon ba'da kènto, marè salam pas ta' bânta'an ghâllu, dung-tèdungan, buru pas astagfirullah, kènto ta' sonnat. Ponapa sè èbâca? Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kènto. Bâca salasan kalabân tello kalè. Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Astaghfiru, nyo'on sapora abdhina, Allah, dâ' ka Allah. Al-azima sè agung. Alladzi, ropana zat, la ilaha sè tadâ' pangèran panèka maujud, illa huwa angèng Allah. Al-Hayyu sè maha odi'. Al-Qayyumu sè maha jhâmenneng. Maha napa? Majhâmenneng sakabbhiyânna. Al-Qayyum. Wa atubu bân atobhât kaulâ ilaihi dâ' ka Allah. Allahumma, dhu Allah, anta dhinèng ajunan as-salamu panèka salam, kasalameddhân. Wa minka bân panèka dâri ajunan as-salamu dhinèng salam. Tabarakta. Maha, napa? Tabarakta. Maha bânnya' kabhâghusânna ajunan. Wa ta'alaita bân maha tèngghi ajunan. Ya dzal jalali, wahai zat sè ngaghungè kaagungan, sifat agung, ghi. Sifat agung wal ikram bân èmolja'aghi. Polè sè èmaos kènto èngghi wa ayatal kursi, polè. Bân maca dâ' ka ayat kursi marratan kalabân sakalèyan. Marè ayat kursi wa tasbiha bân maca tasbih, subhanallah, tsalatan wa tsalatsina, 33. Wa tahmida bân maca tahmid, ponapa? Alhamdulillah, tsalatan wa tsalatsina. Oh, kabâlik nèka. Sakadhi ka'dissa' tsalatan wa tsalatsina. Wa takbira bân maca takbir, Allahu Akbar, kabâlik. Sakadhi ka'dissa' tsalatan wa tsalatsina. Marè kènto wa tamamul mi'ati dhinèng sampornana bitongan 100 panèka la ilaha illallah. 100. Ya, mon ta' bisa sampè' 100, ya, saponapa saja. La ilaha illallah wahdahu, alè kadhibi'in Allah. La syarika, tadâ' sekutu panèka maujud, lahu èkaagungè Allah. Lahu panèka èkaagungè Allah al-mulku dhinèng karaja'an. Karaja'an alam semesta kènto sadhâjâ, sè peddhâng, sè ta' peddhâng, sè ghaib, sè sadhâjâna kènto kaagunganna Allah. Wa lahu bân panèka èkaagungè Allah, alhamdu dhinèng sadhâjâna pojhi. Wa huwa dhinèng Allah ala kulli syai'in atas sakabbhiyânna ponapa bhâi, qadirun panèka kobâsa. La marè kènto, tsumma yad'u, kemudian adu'a pasal musalli, biddu'ail waridi, kalabân du'a sè dâri Nabi. Dâteng dâri Nabi. Ponapa kènto di antarana? Wa dhinèng du'a warid kènto, Allahumma inni as'aluka. Dhu Allah, inni sangghun abdhina as'aluka, panèka nyo'on abdhina dâ' ajunan. Mujibati rahmatika, dâ' bânnya'-bânnya' sè amastèyaghi kabellâsanna ajunan. Di parkara-parkara sè ponapa nyamana, sè pas nyebâbbhâghi abâ' ollè rahmat kabellâsanna Allah. Lamon ètarèma kènto maka tèngka lakona abâ' kènto pas èsetir sareng Allah. Èsetir dhâddhi kalakowan sè dhâddhi sabâb rahmat. Fashu azaima maghfiratika, bânnya'-bânnya'. Èsajjhâna saporana ajunan. Bânnya'-bânnya' sè èsajjhâ saporana ajunan. Di kalakowan-kalakowan sè ponapa nyamana sè dhâddhi tojjhuwân, sè pas dhâddhi sabâb saporana Allah. Polè wassalamata bân dâ' kasalameddhân. Nya'na terhindar min kulli itsmin dâri sakabbhiyânna dhusa. Polè wal ghanimata bân ponapa nyamana? Hasèl sè bânnya' iki. Hasèl sè bânnya' min kulli birrin dâri sakabbhiyânna kabhâghusân. Ghanimah kènto arta rampasan. Nyamana arta rampasan kan, ya, sèttong perolehan sè, dâremma iki, ta' patè osa, ta' osa bhândhâ, sè cokop abhândhâ kalakowan. Dhâddhi abâ' kènto nyo'on ka Allah, dâremma sè ollè kabhâghusân sè pangghâmpang. Ghâmpang dâremma, èngghi ghâmpang ka nafso, artèna nafso kènto bisa jhâng-ajhâng. Kan ghâmpang pas mon bisa jhâng-ajhâng. Kalabân jhâlân nafso kènto bisa èkadhâli abâ'. Abâ' ta' èkadhâli nafso, kan ghâmpang alako kabhâghusân. Maka kabhâghusân sè èkalako kènto tamaso' ghanimah nyamana. Polè punca'na kènto wal fauzu bân ontong, bil jannati kalabân sowarghâ, pas polè wan najata bân salamet minan nari dâri apoy naraka. Ampon. Di intinya, neng du'a kènto abâ' kènto nyo'on bimbingan Allah salama ajhâlânè odi'. Sè akhèrra, sadhâjâna kènto pas menjurus dâ' ka kènto kasalameddhân dhunnya sampè' ka akhèrat. Ya Allah, inni songghun abdhina a'udzu panèka alindhung abdhina bika kalabân ajunan minal hammi dâri sossa. Wal hazani tegghessa sossa. Wa a'udzu bân alindhung abdhina bika kalabân ajunan minal ajzi dâri lemah. Nah, kenapa ini? Lemah. Nah, apes nih. Apes wal kasali bân sengka. Wa a'udzu bân alindhung abdhina bika kalabân ajunan minal bukhli dâri canrè wal jubni bân kèrès. Onèng. Kèrès. Wal fasyali bân ta' semangat. Pas polè ta' semangat è dâlem ibadah. Wa min ghalabatid daini bân dâri mennangnga otang. Dhâddhi ngalèndhina otang wa qahrir rijali bân èsareng, èpaksa bânnya'-bânnya' moso. Ya, abâ' kènto tercekam kalabân ancaman. Qahrir rijal. Ghalabatid daini kènto. Abâ' la ta' nèng bujâ sè aotanga malolo. Bâkènto mon abâ' istiqomah maca du'a kènto. Tekka andi' otang kènto ghâmpang, loros. Ponapa polè sabbhân marè sholat. Yâ, manabi terro majâr otang èngghi kènto. Rasulullah è bâkto sahabat kènto mengeluh bânnya' otang, pas èparèngè du'a kènto. Bâ langsung lonas otangnga sahabat. Polana sè aparèng Rasulullah. Lah, mangkèn èngghi du'ana Kanjeng Nabi, kèng. Ta' pas langsung kita. Ya, coma abhuktè mon kènto, coba panjhennengngan bânnya' otang. Apa maos du'a. Ya, palèng sakonè' sakalèyan. Buktèyaghi bâ' bhendher Kanjeng Nabi. Ghâmpang. La du'a kedua nèka sè èsowanaghi ka'dinto mèlang hambatan-hambatan. Mon sè partama ghellâ' ka'dissa bimbingan. Terros sonnat polè, sonnat hay'at jhughân, wa yusirru bân malaon. Bihi kalabân dzikir bân du'a ka'dinto al-munfaridu pasèra musolli sè kadhibi'. Wal ma'mumu bân ma'mum. Wal imamu bân imam. Dhâddhi awirid on-laon saos. Illa angèng, in kana lamon bâdâ pasèra imam, yuridu panèka akarep. Pasèra imam ka'dinto, ta'limal hadirina dâ' ngajhâri orèng-orèng sè hadir. Kecuali kan sabi malè'na. Tapèreng tersantrè, kan. Mon saka'dinto fayajharu maka ajhâr pasèra imam, ila ayyata'allamu sampè' ajhâr pasèra hadirin, sampè' onèng. Dzikir. Ampon. La, mon ampon la onèng, ghi' palaon. Terros tamaso' sè sonnat hay'at jhughân. Wa yaqbalu bân ngadhep. Ngadhep al-imamu pasèra imam ka'dinto nadban hal sonnat. Ngadhep alal ma'mumina dâ' ka para ma'mum. Kapan? Fi dzikri è dâlem è bâkto adzikir, wa du'a bân adu'a. Dâ' remma sè maksod yaqbalu, ngadhep. Ka'dinto gambarannya, bi ayyaj'ala, kalabân ollèna adhâddhiyâghi pasèra imam. Yasarahu dâ' kacèra imam, kacèra ka'dinto pas èdhâddhiyâghi ilal mihrabi ngadhep ka paimaman. Dhâddhi mon ka'dinto ngadhep ka bârâ'. Koma wa yaminahu bân kacèra imam, bân kanganna imam, èdhâddhiyâghi ilaihi ngadhep ka hadirin. Dâ' ka ma'mumin ka'dinto iki. Ilaihim dâ' ka ma'mumin. Saka'dinto. Berarti mon ka'dinto ngadhep ka imam. Ka jhâjhâ, sonnat kan. Sè anyama ngadhep ka ma'mum, bânnè pas mongkor kiblat, bhunten. Ngadhep ka jhâjhâ. Ka'dinto sè sonnat illa bil Masjidin Nabawi, angèng neng è Masjid Nabawi Madinah. Kadhi ponapa? Khusus neng Madinah, imam nèka. Fayaj'alu, maka adhâddhiyâghi pasèra imam, yaminahu dâ' kanganna imam ka'dinto, ilal mihrabi ka mihrab. Ètabâlik ka, tabâlik ka. Sè kananna ka'dinto èsabâ'na mihrab, wa yasarahu bân kacèra imam ka'dinto èpangadhep ilaihim dâ' ka ma'mumin. Maksoddhâ, mè' tabâlik. Mon neng Masjid Nabawi, liyatawajjaha, sopajâ ngadhep pasèra imam ka'dinto, ilal qabri syarifi, dâ' kobhurân sè molja, kobhurânna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kobhurânna Kanjeng Nabi nèka ada di sebelah kiri dari mihrab. Ampon. Pas kasonnatan hay'at saterrossa, tsumma yantaqilu, kemudian sonnat ngallè pasèra musolli. Tsumma yantaqilu, kemudian sonnat ngallè pasèra musolli lis sholati, karana asholat. Artèna mon sampon asholat, èngghi, pas asholat polè, sonnat ngallè ila mahallin akhara, dâ' tempat laèn. Jhâ' pagghun neng è tempat ka'dinto. Ponapa maksodda taksiran? Karana mabânnya', mabânnya' li mawadhi'is sujudi, dâ' tempat-tempat sujud. Mala ta' masèttong tempat sujud. Anapa polana? Mè' parlo èpabânnya'. Fa innaha, karana songghuna mawadhi'us sujud, tasyhadu, panèka bhâkal nyaksè. Ponapa mawadhi' kènto lahu manfaat ka musalli, kènto ghu'-lagghu' nyaksè'è yaumal qiyamati è dâlem arè kiamat. Bhâkal dhâddhi saksè. Maka pas sonnat nyarè tempat laèn. Kaangghuy sholat berikutnya, misalnya sholat sunnat dan sebagainya. Manabi ghi' bâdâ tempat laèn. Ampon. Ampon maklum iki. Samangkèn faidatun. I'lam annal khusyu'. Kita bahas masalah khusyuk. Gitu kan? Abdhina, anu, mangghi'i orèng asholat berjamaah. Statusnya sebagai makmum masbuk, tertinggal satu rakaat dari imam. Tertinggal satu rakaat dari imam. Saamponna imam tahiyat akhir, orèng ghellâ' ngèrèng tahiyat akhir imam sakadhâr tuma'ninah. Pas jâgâ nambâi korang rakaat ka'dinto. Toju' polè asareng tahiyat akhir imam, pas ngorèng ngolok salam sareng imam. Dhâ' kènto kadhi ponapa sholat orèng sè kadhi ka'dinto? Dhâddhi ngèrèng tahiyat akhir imam sakadhâr tuma'ninah pas manjheng. Èngghi, aghèn nambâi kakorangan. Èngghi. Rakaat. Pas saamponna kènto? Toju' polè atahiyat sareng imam, sampè' ngèrèng salam sareng imam. Marèna kènto, marè nambâi rakaat pas toju' polè, tahiyat polè. Èngghi, asareng imam. Abhâreng imam. Salam, èngghi, salam asareng imam. Sareng imam, pas salam abhâreng imam. Berarti aghèn korang rakaat è dâlem sholatta imam, Kak. Èngghi. Mangghi dâ', dhâddhi ponapa? Ah, èngghi. Yâ, ta' ponapa mufaraqah kènto nyamana. Èngghi. Mufaraqah, makruh mufaraqah mon tadâ' hal sè mastèyaghi mufaraqah, makruh. Dhâddhi sè sonnat kènto, jhâ' mufaraqah. Pamarè ghâllu. Imam kan sè biyasa sakèta èngghi. Pamarè dengan salam pertama minimal mè' cè' kabhurun. Yâ minimal salam pertamana imam pastè. Sè sonnat sampè' salam ke. Lamon cara kènto ghi' bhuru tadâ' pan-apan ta' kabhuru napa èngghi. Pas mufaraqah kènto. Makruh. Kecuali kèng kabhuru. Yâ, èngghi misalnya mon ta' sakènto pas èdina bi' bis. Noro' wisata polana. Dhâddhi napa status berjamaahèpon? Status berjamaahèpon. Ponapa tetep kèngèng ghânjhârânna sholat berjamaah, Kak? Èngghi kèngèng neng sè berjamaah sè ampon èjhâlânaghi. Salam noro' polè bhâreng imam. Èngghi marè kènto mungkin imam kènto abit sè tahiyat akhir. Nah, makmum kènto pas sampè' sujud kedua, pas toju' polè. Èngghi pas aniyat makmum polè. Èngghi ta' pa-napa kèng makruh, yâ. Wong la serba makruh. Mon la marè aberjamaah kènto ta' sonnat aberjamaah polè. Makruh. Contona èngghi sakènto. Laèn sè kasus sè ta' sonnat. Marè ampon berjamaah èngghi, bânnya' makmum masbuk. Akhèrra imam ampon asalam, bânnya' makmum masbuk, alir-dilir. Otabâ minimal duwâ', tello'. Jâgâ pas bâdâ jâgâ kaangghuy melanjutkan. Pas bâdâ sè mondur sala sèttongnga makmum ka bekas makmum masbuk, ta' pa-napa. Sah, sah-sah saja. Yâ makruh. Ponapa ghunana mon makruh? Nyarè lako. Makruh kan ta' ollè ghânjhârân, nè. Karena la marè berjamaah. Dhâddhi pertanyaanna pas kadhi ponapa sholat, ya ndak apa-apa. Kaangghuy pas bâdâ kro-makron lagi. Kèng ta' kèng onèng carana asholat mungkin. Ya, tapi bisa jadi sebaliknya. Kèng ta' onèng. Kenapa? Oh, batal, ta? Syarat ta' makmum sakèng. Apa-napa, ta? Manabi ta' niat mufaraqah. Sè ghellâ' ka'dinto pas nabângngaghi sarakaat ka'dinto. Oke. Manabi pas kaloppaè ta' niat mufaraqah. Kaloppaè. Langsung. Ya, mungkin kaloppaè ta' batal. Kèng ketika enga' toju' polè. Karena ka'dissa' ghi' wajib ngèrèng imam. Amon kèng secara sadar, jhâ' engko' ta' noro' imam jâgâ. Jangankan jâgâ, kan sakènto bhâi la batal. Karena dia ka'dinto niat melanggar. Cè' ponapa? Èngghi wajib niat mufaraqah. Mungkin cè' kabhurun. Mon karena udzur, niat mufaraqah ka'dinto ta' ponapa. Bâdâ kasus sakènto, bâdâ. Oh. Ya, ta' ponapa. Dhâggi' ka'dinto èbahas neng bab berjamaah. Faidatun, panèka sèttong faidah. È dâlem masalah khusyuk. Waktu ka'dinto mon ta' kalèro dân kaulâ dhâbuna Kè Kholil sakènto. Sampèyan mon nyo'ona kasalameddhân, marè sabellunna salam kassa, maca napa mon ghi' korang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Sabellunna salam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Assalamualaikum. Ayyuhal kiramul katibun. Kaloppaè palèng. Sè la anu, memorina la towa. Oke, lebih lah. Faidatun, panèka sèttong faidah. Berarti mon toro' ta' bâtal ka'dinto, mon ta' niat mufaraqah, harus menunggu salam. Salam sè ka'dimma? Salam pertama. Mon ta' kala imam, "Assalamualaikum," kum, sampè' mim, pas bâdâ makmum jâgâ, bâtal ka'dinto. Bâdâ sakadhâng santrè, roma kabhuru jâ' la santrè. Ghi' anu, ghi' parlo pembinaan bânnya' ka'dissa'. Kita akum lo copo. Usaha bâli kan. Mon ta' sakènto rosak sadhâjâ ka'dissa' molaè dhâri adâ'. Polana tahallul sholat ka'dinto kan salam pertama. Sampè' kan mim ka'dissa'. Mon sabânnè satèya, "Assalamu," guruduk. Oh, rasa kabbhi, bânnè. I'lam, onènga sampèyan, annal khusyu'a, dâ' sangkona khusyuk, masèttonga atè, dâ' kalakowan sholat, fi sholati, dâlem sholat, ka'dinto. La ka'dinto sunnatun muakkadatun, panèka sunnah sè èpakoko. Apa-napa polana Rasulullah ka'dinto tidak pernah asholat tanpa khusyuk. Dhâri muakkadah hatta qala sampè' adhâbu Ats-Tsauriyyu, pas Imam Ats-Tsauri. Dhâbuna man dhinèng pasèra bhâi, lam yakhsya', panèka ta' khusyuk pasèra man. Fasadat, maka ta' sah, rosak. Fasadat, maka rosak sholatuhu, ponapa sholat man. Ka'dinto pendapat Imam Ats-Tsauri. Imam Ats-Tsauri ka'dinto tamaso' salah sèttong mujtahid kèng, èngghi. Kèng ta' ponapa nyamana. Tidak kita mu'tamadi sekarang. Dhâbuna qala, qala dhâbu an-Nabiyyu pasal Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla rak'ataini." Man dhinèng pasèra bhâi, shalla panèka asholat pasèra man. Rak'ataini dâ' ka du raka'at. Misalnya du raka'at, misal. Rasulullah mencontohkan du raka'at. Walam yuhaddits, halè ta' abhântaè pasèra man, ta' acacaè pasèra man nafsahu dâ' ka abâ'na man. Fihima è dâlem rak'atain. Ta' acacaè abâ'na ka'dinto, artèna ka'dinto ta' abhânta pa-napa. Bisyai'in kalabân sèttong-sèttong, minad dunya dâri dhunnya. È khusyuk berarti. Ya, artèna ka'dinto ta' nyar-ngalanyar. Wa man saka'dinto ghufira, maka èsapora. Lahu è ka'dinto man nèka, ma ponapa dhusa. Taqaddama sè kaadâ' ponapa ma. Ma ka'dinto min dzambihi, dâri dhusana ma. Ya, hebat sholat ka'dinto. Ya, tapè ka'dinto syaratnya kodhu khusyuk. Artèna ka'dinto ta' nyar-ngalanyar. Lam yuhaddits nafsahu fihima bisyai'in minad dunya. Makana artèna ka'dinto ta' nyar-ngalanyar. Berarti ponapa èngghi artèna ka'dinto fokus ka sholat ka'dinto sè èlakon. Ketika kita takbir, maka kita sadar jhâ' takbir bân kita, apa nyamana, menghayati makna Allahu Akbar. Menjiwai. Allahu Akbar ka'dinto kan zikir abâ' atas kamahaagungna Allah. Ka'dinto khusyuk dan seterusnya. Rawahu, ariwayat hadis Al-Bukhari, pasal Imam Bukhari, wa ghairuhu, bân laènna Bukhari. Lah, salama abâ' ka'dinto sadar atas kalakowan sholat sè èlakonè. Nang setiap napa kalakowan rukun, sunnat-sunnat, gitu. Maka ka'dinto khusyuk. Tapè ketika atè ampon ngalanyar, maka ampon buyar kakhusyukan. Ampon. Wa qad warada, bân ongghu dâteng ponapa hadis nèka, anna man tawadda'a, sangghuna orèng tawadda'a sè awudu pasèra man, awudu ghellâ' kama umira, halè akantha ollèna èpakon pasèra man, bèrès ampon pok. Wudun ka'dinto bèrès. Wa shalla, bân asholat pasèra man kama umira, akantha ollèna èpakon pasèra man, bèrès. Ghufira, maka èsapora lahu è ka'dinto man ka'dinto. Ma ponapa amal, amal jhubâ' maksodda èngghi, taqaddama sè kaadâ' ponapa ma. Maka itu min amalin, nyatana amal jhubâ'. Rawahu, ariwayat ka hadis, An-Nasa'i, pasal Imam Nasa'i, wa ghairuhu. Sulit kan, no? Manabi ta' èlatè. Khusyuk. Karena kita ka'dinto èngghi penuh kalabân problema. Ampon kol 10. Oh, masalah kekhusyukan dâlem sholat. Khusyuk. Kekhusyukan dâlem sholat ka'dinto. Kadhi ponapa palangghârânna ka'dinto, ponapa ingat kepada Allah, ponapa keterlaluan ingat kepada Allah. Sè maksod keterlaluan ka'dinto, cè' khusyu'na sampè' loppa ponapa sè èbâca. Misalnya, loppa ponapa sè èbâca. Bisa terjadi karena Orèng ka'dinto kadhâng ngaghungè èlmo ma'rifat billah. Tapè loppa ponapa sè èbâca. Ma'rifat. Kadhâng thariqah, ma'rifat billah. Kadhâng loppa ponapa sè èbâca. Kadhâng ponapa sè ka'dinto? Bisa terjadi, bisa terjadi. Abân meddem. Bisa jadi. Ka'dinto. Palangghârna khusyuk kènto, manabi sè èterrangaghi sareng ulama kènto, khusyuk sè sifatnya umum. Manabi sampè' ma'rifat kènto kan khusus kan. Kadhi ponapa sè umum? Èngghi kita itu menyadari atas kelakuan sholat yang dikerjakan, bacaan yang dibaca. Kènto saos. Sambi ngan-ngangan ponapa maknana yang kita baca. Lah, otomatis menapa ngan-ngangan makna kan ampon la ka Allah kènto. Otomatis ampon. Nah, dhâddhi misalnya orèng kènto sholat sambi enga' ka naraka, kènto ta' èkoca' khusyuk. Tekka' jurusna ka akhèrat kan nèka. Polana, ponapa? Sè èkalako dhibi' abâ' ta' menyadari, kan refleks. Mè' bisa refleks, jhâ' la afal. Enga' ka dhusa mè'. Ta' apa-napa. Karena è dâlem, ponapa nyamana, bacaan sholat kan, "Rabbighfirli," apa kan, toman la, nyo'on sapora dâri dhusa kan. Lakar èssèna sholat kan sakènè'. Mon ta' ayat, dzikir, du'a. Shalawat. Kan menyadari bacaan ponapa sè èbâca saos, kan toman la khusyuk kan. Bacaan sè èbâca pas kalakoan sè èlakonè. Demikian sederhananya, dan itu sulit. Jangan kau makrifat ini itu, kènto kan marlaghi anu kènto, èlmo. Mon orèng kènto manabi atarekat kan kodhu bân èlmo. Coba dhâddhi solok kènto. Ya. Ka'dinto è dâlem hadis, "Man tawadda'a kama umira." Ka'dinto sè èmaksod kama umira, ka'dinto ponapa harus lengkap sareng du'aan sadhâjâna sè tello kalè, ponapa sareng du'a salestarè, napa-napa cokop ghân essèna wudu ka'dissa' sè èpakon ghân memenuhi syarat rukunna wudu ka'dinto, sè èmaksod kama umira ka'dinto. Cokop. Èngghi è dâlem kabâdâ'ân ghâng-lakghâng èngghi lengkap kènto. Dhân kabâdâ'ân ta' kabhuru misalnya. Èngghi mon fardhuna wudu kan mastè ampon. Lah, ponapa sè èlampana Rasulullah ka'dinto jhughân kan èpakonnaghi. Tapè pakonan sonnat kan. Ètoro' jhughân ketika abâ' kènto ta' è dâlem kabâdâ'ân ponapa? Ta' kapèpè. Ètoro' jhughân sampè' du'a ponapa ètoro'. Adhu kènto ampon la ètong ibadah sè cè' sampornana nyaman. Bân sè èjhânjhiyaghi sareng Allah kènto bânnè tèng-èntèng. Kènto, ponapa sè èjhânjhiyaghi? Èsaporana? Wuh, kènto hebat kan. Tadâ' kabellina. Maka mungkin pas malolo ngala' fardhu-fardhun malolo. Kènto cara cè' gratis saja orang. Sholat sakènto jhughân. Dhâddhi salaènna rukun la pastè manabi rukun syarat kènto wajib. Lah sè sonnat-sonnat kènto kan parènta jhughân. Yang parènta sonnat. Kènto ketika ponapa nyamana, è dâlem kabâdâ'ân ta' kapèpèt ya, Pak. Nah, ghânjhârânna cè' rajâna polana kènto. Mungkin èkala' du fardhun ghun rukunna malolo cora' kèng la. Tuh. Panèka. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.